Gikundi kia nthuki mbithi kia Meru Youth Voice ni kiriungirite na gutethia ekuru baria nindi batiguciumba ntere cia kiani kia Inooro wandini ya Naathu. Ekuru baria nindi ni bamukirite irio na kinya mataro yegie murimo jwa nyimba amwe na kwimenyera bwega. Nkuruki ni boritie nthuki mbithi guciebania na gutumirwa bubui ni asiasa. Nicholas Chabari na nteto ii. Bayuthi ii aciari ni aana betu ni eturirikana. Ni mbi ikairia batharimwa, ka bakatharimwa o kanoe. Gikundi kia mbeu mbithi kuuma kaunti ya Meru gikumenyekana ata Meru Youth Voice ibariungite ntere cia kieni kia Inooro wandi ya Naathu na kuriungira ekuru ntigwa na kinya baria batakwibumbira na kubatethia na into bia kuria, o amwe na kubaruta na mantu mwanya mwanya mono makonenie na kwimenyera kuumania na murimo gwa kansa. Ngwatanirite na Meru Youth Voice kenda ekuru baa mono baria bai na changamoto mwanya mwanya baumba kufaindika, ibukumea biakuria kinya still bitirakura. Kwou twaga twi at least turianirie nabo. Bakua batu apart from kwithirwa tukiempower vijana, atutap itharimo bia jamii, atumbe kwithirwa tukiririkana antu baba batiririkanwa i society. Nibio untu riu aritwa kinya Naathu, twauga tuuye tutethanie, na tuumbe kwithirwa tukiempower society yetu, na tukiritana bayuyu betu mantu a cancer, mantu a maingi, na still twibaeaga support kanuni karia twi nako. Tugitani gwita nturene cietu, tugitani gutetheria bajuju betu, ba mami betu, ba baba betu, na aana baria batiguciumba. Tukwibwa ki youth yetu itwitite, na eje atutethie mono mono, eturumie biakuria, kwene kinya kurara buo, tukwibwa kiri bo mono na Mungu amutethie, na atharime ngari yetu na into biu turaiti nkoloi, na abutongorie youth yetu ite na mbere. Ituuriari na itureta untu bwa Mwathani. Mbeu mbithi baa bakiuga abo mworoto wao kaunti ya Meru ni kuthi na mbere na utetheria antu, indi ti kuthi na mbere na utumika buthuku mono gisiasa. Twi Meru Youth Voice twauga batu tutikwenda utumika i wanasiasa, tutikwenda utumika ringi, turenda batu gutuika i batwi kioo cha jamii. Na twauga turenda kuya project iria ciatethia kijana, niwe kijana no ci empower. Kijana. Tutikwenda kwoneka turi antu babethi. Antu batumenyere kwona antu babethi ja antu bagutumira ndawa cia kulevya, gutumira uria gutibatere. Tukwenda kureta change ndene ya Meru na kwonania ati antu babethi ni antu bena muhimu mono. Kuma Naathu Igembe North, Peter Nicholas Chabari.